Yek ji wan zilm û tadeyên herên mezin ku li dirêjahiya dîroka Êzdiyan de bi ser wan de hatiye, ew jî hinek nivîskar û dîroknivîsên biyanî bi awayekî neşehreza û şaş li ser ola wan nivîsiye. Wisa diyarkirîne ku Êzidî oleke ne xwedêperest e. Lê heger mirov berê xwe bide têkistên ola Êzidiyan û guh li şareza û oldarên Êzidiyan jî bigire, dizane ku ola Êzidiyan yekemîn ola kevnar bû ku behwerî bi yekaniya Xwedê aniye. Di Êzidxanê de em ê behsa xwedênasiyê di Êzidiyatiyê de bikin. Em bijin hindek ji nivîsera yanî ne tenê di biyavê xwedênasiyê de viya êzdiyatiyê bişkînin. Di gelek biyavê di de jî hewl dane êzidiya yan jî êzidiyatiyê li ber çavê xelkê reş bikin. Yanî eva qedera êzidiya bû her ji kevin de diviyana tuhuma biyanoya êzidiya ve bikin ji pêxemberê wê çendê bişkînin. Êzidiya em em êzidî dibêjine. Vêca xelkek ji çawa ji xwe re tê bigihîjit em bijine em Kevintirîn diyanetin me Xwedê perêsî û me Xwedê nas kirî. Eve jî girêdayî qonaxên ên hizra mirovî ne. Yanî mirov et qonaxên bi sedan qonaxa re derbas bûye heta gihiştî evê qonaxa hizriya pêşkeftî. Destpêkê de yanî ev wekû bijin serhatî di nav êzdiya de tête gotina, lê dîsa jî mirov dikarte qonaxê fikrî û pêşketina fikrî tê de bibînitin. Êzidî dibêjine wekû serhatî dibêjine me dema ku Êzidiyê mirovê berê dema ku diyarokê sirûştî dîtin got eva Xwedê me. Piştîngê qonaxeke dihat wextê roj dît got eva Xwedê me. Vîca gelek qonaxa re derbas bû heta gihiştnewê bawariyê. Dema got heyf Xwedanê me derbas bû ço. Wextê dît got roj Xwedanê me ço avad bû. Wesa hezir kirin ku quwetek yan jî hêzek wa li pişt ewan hêze hemû hey ewan bi rêve dibit ew Xwedayê me ye. Qewlê Êzidiyatî hatiye naskirin, Êzidiya berî her pêxemberekî û her miletekî Êzidiya Xwedê nasiya û Êzidiyatî di gelek qonaxa re derbas biya, dişt rastî rêzan e, rohnaya dilan e, pesşayî lê girtibû mekan e. Rastiye û merîfet e. Hincî mêrê saxî bi terbiyet e, ew ruha li ber petşê xwe yê bi izzet e. Her kesekî bawer bike Êzidî bitin yanî eşqa Xwedê Teala gelek wa dilî de heye û Êzidiyatî naveke ji navê Xwedê Teala wê ser vî miletî. Em dê bêjin Ezda, Ezda naveke ji navê Xwedê ye. Êzidiya ji mêja Xwedê nasî û Êzidiya berî her miletekî Xwedê nasiye. Dibêjin rastî rêzan e, ronaya dilan e, pasayê lê gird û mekan e. Rastî û merîfeta hincî mêrê saxî bi terbiyeta ew ruha li ber pasê xwe yê bi izzet e. Dibêjin gelî bira guh bidêrin û ilmê Xwedê hemû nesîhet in hemû xêr in. Xet û beratê Siltan Êzî zêr in, da mirîd bi xwe hilgirin bi xwe veşêrin. Yanî Siltan Êzî naveke ji navê Xwedê Teala Em pîroziyeke mezin dideyne navê Êzî. Rastî eve babetekî giring e gelek. Dirust e êzdiyatiya qonaxa raborî û ji ber ku êzdiyatî gelek oleke kevn e û ye berdewam e hata îroya mayî, ji ber vê hindê ew qonaxê tê raborî jî jêkcewaz in, jêkferq in. Yanî meselen dê bo te meselek înim. Wextê tu no behsê dê bêjîn her olekê bikeyî. Ev olê ku dibêjinê olê Ibrahîmî yê ku piştî Ibrahîm el Xelîl an bila bêjînê olê yê yê semawî wekî Cihû, Krîstiyan, Bisilman. Yanî ew kesê bûyne cihû bêguman berî hingî ne cihû bûyne. Ew kesanê bûyne Kiristiyan berî hingî ne Kiristiyan bûyne. Ew kesanê bûyne Bisilman û bi taybet jî li Cezîra Erebî berî ku bibine Bisilman û berî ku Xwedê binasin an tewhîda Xwedê bikin, ye bêguman ye diyar e ku wan îbadeta çî dikir. Êzdiyatî oleke kevn e û em dibêjîn geleke kevn e û emrê wê berî mêjûa zanistî digerînîne serdemê di gelek dikevin heta Çîn bo demê Someriya û ku gelek niho rê û rismêt me yêt heyn wekî cejna serê sala me. Belkî gelek tiştê tê de gelekit nêzîkî wê serê salê ne yan nikwî miletê kevin ola miletê Someriya berê. Vêca ez jî li gel te Êzdiyatiyê di qonaxa raborîn. Bes pa ser vê hindê ra jî Êzdiyatî, Êzdiya gelek ji mêj de bawerî bi Xwedê înaye. Wextê mirovê Êzidî dua xwe diket berî her tişt dibêje diya Xwedê ne tu ji kesî ye û ne kesî ji te ye. Tu yek firwarî bê şerîkî bê hevalî wehd qarî. Ya Rabbî te ne daye ne babe ne kale ne tifala hemû tişt bê te betala. Ya Rabbî tu vê dinê bi kar tînî, ezmana bê stûn rawestînî, behrê giranê dibeyînî, meyînî, ewra digerînî, barana dibarînî, tu bo me meseb û dînî. Sed xozma wî ruhê tu bidê jê nestînî, dê bi zor dereca gehînî. Ev e berî her duayekê wextê dua xwe dikim mesela ez wek êkê êzidî dê vê bêjim wekî tiştekî îkanê Xwedê û a dî hem ser eno Xwedê êke bê şerîk bê heval dibêjit ya Rabbî xozî min hebe hezar ser carê lê birêne hezar ser her serek hebe hezar rû û her rûwek hebe hezar dev her devek hezar ziman û her ziman bi hezar luxet baxivit min bi hemû zimana hemû luxeta medh û sena Xwedê kirba. Û hemdullah û şikirî ji Xwedê xwast ba Xwedê êke bê şerîke bê hevala xaliqe mebûde hîç kêm bû ne gelek bû. Em Êzidî miletê Xwedê ne. Ji ewil Êzidiya Xwedê nas kir bi navê Îsayî û bi qanûna Xwedê, bi taetê û xilmetê, bi marîfetê, bi heqiya Xwedê, bi rastiya Xwedê. Û taîfî li ba Êzidiyan nîne. Em dibêjin 72 mileta 18,000 kes xulaqeta. Şêşim sewma morid keta. Şêşim sewma morîna. Melek Şêx Hesen qelemê dikişîne. Mîr Sicadî vê dinya difetihîne. Em taîfê navîjine nêv mileta. Em dibêjin bi şer hemû bi şerê Xwedê ya û Xwedê ti dijminî xwe çê nekiriye. Bi şer heka terka xwe de şixulê xerab kirin ew ew dibe dijminê rêya Xwedê. Dibe pesşem yekê yekbere kîna kesî nar bere her ro her ro rehmet bere. A bi şer hemû bi şerê Xwedê ya. Elmê me elmê me ji derd bêje go heserê feqîr we dibê heçê nas kir nexla mewlê eslê mêrî heye rêya. Go çê rêya Xwedê girt û Xwedê nas kir ewî bi esla û ew camêr e. Êzdiyatî, Mirovê Êzidî ji dayî babekî Êzdî diviya hebit û her ayînekî ji ayînê dinyayê jî demê ew ayîne tête di nav komelgeh de Hindek rênmayên ayînî hene pêgîriyê pê dikine da berdewamiyê bi wî ayînî bidin. Êzdiyatî ayînekî tebîî ye anku sirûştî ye, girêdaya bi sirûşt ve. Ma xwediyê xwe nas kiriye bi rêya sirûşt û rastî heta vê gavê jî em li pe wan bîr û baweran e. Demê em zarokê xwe jî perwerde dikin li ser perwerdega ayînî ê ku bav û bapîrê me bo me hêlan. Ew çawa fêr bûne ji êzdiyatiyê? Helbet wekî min gotî Me di êzdiyatiyê de berî hatina Şêxa dijî me rênmayên êzdiyatiyê hebûna û êzdiyatiyê hebûwa çunku em paşmayên mîtraiyan e em me giringêga mezin bi rojperîsiyê heye û heta vê gavê jî wekî min gotî ax û av û agir û ba em pêgîriyê pê dikine. Lewma Êzidiya berdewamî daye vê hindê ye. Demê em duayê duayê dikin, duayê me jî bitir ber bi rojê ve ne. Em bitir berê xwe dine rojê çenku em bîna roj çavê şêşima û nava giş navê Xwedê ye jî em bêjina eger roj nabit jiyan nabite dinya nabite. Bi vî rengî jî Êzidî zarokê xwe li mala xwe perwerde dikine bes ew çav yanî tiştê serekî ku ji kur fêr dibine di Êzidiyatiyê de ma qewal wê hen û berî qewala jî me pîranî hebû bi rastî kevintir e ji van tiştê din. Di pîraniyê de pîranî anku ew pîr ew mirovê ayînî zana, ew mirovê ayînzan e. Ewî rênmayên ayînî dane xelkê xwe û xelkê ew tişte di nav mala xwe de perwerde dikirin ku dua û dirosa ji xwe re bikit û Xwedê nas bikit bi vê rê. Piştî evê qonaxa ya ya xwedawenda jî qonaxa bijin ya serdema şîxadî hatî ew di nava Êzidiya de Êzidî bi rastî gelek duê qonaxê de hişyar kirin. Gelek berûva jî têdigehîne lê hemû ew derwêş û xas û babçak hatin lê civiyane Lalişê perestgeha pîroza Laliş ew li wî serdemî de qonaxa xwedênasiyê bitir geşe kir. Çunku bi rastî jî di wî serdemî de bijin Komega derwêş û xas û babçak û feylesûf û hizirmenda di wî serdemî de gelek corên rewşenbîriyê yên yên hizrî kar tê de kir. Nivîsînê, nivîsîna pertoka, nivîsîna qewlûbeyta, edebiyata dînî, nivîsîna mişûra, bizava wergêranê lalişê dorûbera dest pê kir. Ev jî hemû di xizmeta kê de, di xizmeta xwedênasiyê de. Çunku hemû tiştên Êzidiya, qewlê wan, beytê wan, duayên wan, rê û rismê wan hemû girêdayî xwedênasiyê ne. Û heta di xwedênasiyê de Êzidî em ji ber çi dibêjine em diyanetekî xwedêperês in berê hemû kesî çunku di Êzidiyatiyê de pêxember me nînin. Me pêxember nîne. Peywendiya Êzidiya peywendiyeke rastewxwe digel Xwedê yanî em ekser duayê ji Xwedê re dikine. Bêyî hebûna heleqet wesl yan jî bijin hebûna pêxemberekî an weliyekî. Dibêjit Êzidiyatî gelek e, erkanek jê xêr e, ê xilmet e, ê xîret e, ê mirwet e, ê qelema girtiye, ê kê însan zinê neketa. Evan erkana nav wê ser te Êzidiyatî ewel cem te. Êzidiyatî ser rêya dîn e, ne li ser mirovê bêbext û derewîn e. Êzidiyatî bi wan ew ê bi ser û malê xwe bersekîne. Û sebeqe dî sebeqeke dî ji ilmê Xwedê kerem ke dibêjitin ji petşê min 1001 nav e û ev dinya li ba wî saete û gav e û ewî hewa kire bûk Adem kire zav e. Ya Siltan Êzî tu yê li erda tu yê li ezmana tu yê li behra tu yê li binyana tu yê li çiya tu yê li sikana Ya Siltan Êzî miraz e em ji te dixwazîn dîn e û îman e û ne mal e. Yanî Êzî naveke ji navê Xwedê ye. Ya dî dê bêjetin ev qewlek me hey ser navê Xwedê te kerem kirî got. Dibêjetin padşê min î padşa. Padşa navek ji navê Xwedê Teala ye. Em Xwedê Teala me nasî bi gelek nava me nasiya. Çi li hêra sebeqe hate gotin bêjt padşê min 1001 nava. Bêjt padşê min î padşa çêkiriye çiya û deşta. Neqaşê hemû nexşa. Padşê min î xefar e. Xefar û Xefûr her Xwedê Teala ye. Ji bawî têtin firwara bo vê dinyayê û her çar kinara. Padşayê min ev dinya çêkir, eb hed û sed û rêk û pêk kir û bin Adem tê da qinê kir. Padşê min surre sema, nûra wî wel ezman e. Belê dibêjit padşê min surre sema, Xudanê şev û roj û dema, ji bawî têtin kerem e. Padşê min Rebê milyaket e. Rebê her heft surrê bi taqet e, ewan her heft mêrê pir heybet e. Padşê min ev kinyata we ava kir ji di rû cehwera û siparte bû heft melekêt her û hera, belê tawisî melek kire ser wera. Wextê em dibêjîn em êzidî ne, êzdiyatî wekî em têdigehîn êzî yanî yê ez dayîm. Yê ez dayîm Xwedê ye. Û dê bînî me têkistêt ayîniyêt heyn her çende ez ne qewil bêjim bes pa gelek têkistêt ayîniyêt heyn behsê wê hindê diket. Yanî wextê dibêjit Sultan Êzî bi xwe padşa ye. Yanî Xwedê ye. 1001 nav li xwe danaye, navê mezin her Xweda ye. Sultan Êzî dizane li behra çend keşkûl av e û dizane li besta çend kevir li nav e, ewî Hewa kire bûk, Adem kire zava. Yanî ev e diyar e ku innehu çawa êzdiyatî bawiriyê bi Xwedê tînit û ne bes ev e. Yanî gelek cara dîdarê li gel me hatîne kirin, wextê tên gelek em behsê navê Xwedê dikeyn. Axlebe ragihandina erebî gelek ji wan hind ecêbgirtî dimînin. Dibêjin hûn navê Xwedê dibêjin? Dibêjin çawa em nabêjin? Xwedê em xirêt dayîn, ola me, em ê di wê baweriyê de ku êzdiyatî bawirî bi Xwedê înaye gelek ji kevin da. Ev e dîtina me wisa ye. Nik me xêr û şer her du ji derê Xwedê ne. Bes şer çi ye şer? Mirin şer e, tofan şer e, ha ev e şer. Şer yanî gunehkarî ji beşerî ye. Ew şer ê beşerê gunehkarî ye. Bes şer ê ji derê Xwedê mirin e, tofan e, agir e, Av rabûna barana zor wextê gunda xirab ket ev e mana şerî nikma. Nehu hemî tişt ji deriyê Xwedê ye. Hemî tişt tiştek bê Xwedê nabit. Xêr û şer ji deriyê Xwedê ye. Xwedê êk e. Nîna Xwedêyekî xêrê Xwedêyekî şerê. Nîna ev tişt me êzidê û fikrê me ev nîne. Xwedê êk e. Êzidî çunku her Êzidî bin destê xêr milet bûn, î zeîf bûn. Fikrê xwe, dînê xwe hosa dijî veşartin, îbadet dikirin. Ew car gotin wela ev neyê Xwedê perêzin. Em êk Xwedê nasin, êk Xwedê ye. Wextê dibêjin Êzidî Xwedê diperêsin, Tawsimelek diperêsin. Tawsimelek fikirê me navek ji navê Xwedê ye. Êk nav ji navê Xwedê ye. Xwedê fikirê me 1001 nav in. Qanûnê Xwedê lazim hebin. El bab bi şer şêfeq re de got ber mogelî kesa rûyên dîwan û miclisa gon heqeya Xwedê me nib çi kesa. Mele Fexredîn îmamîtî şeftî û di milet re gihişt 10000 kes xulyaqe re Bi şer hemû şert û wesiyet dikir û nesîhet dikir. Nedigo nedigo evî êzidîya û ev ney êzidîya û evî filan milet ya, qala mileta nedikir. Û milet lazim Xwedê nas bikin. Ez dibêjim xof û tirs be ji hemû dila. Lazim bi şer hesabê Xwedê bika û şixulê dibê xof neka. Dibe şîrê qedrê li milê te ba, bila xofa Xwedê el bîra te ba. Weke Xwedê çend sentek li destê te Xwedê ji bîra neka. Weke tu razî nabî hukmê yekî bêrî emanet tu xofê nespêrî. Em Êzidî xweyî xof in. Êzidî miletê Êzidî heka li pê qanûnê ba dibêje li hindir û de paqij bike denî guha de kitab li sunî. Êzidayî lazime safî be lazime bijwîn ba. Her însanekî bivêt zarokê xwe perwerde bike, işkiçkatî bi rastî bi ser perwerdega ayînî êzdiyatiyê perwerde diketa. Ewil car dibêjte em êzdî ne, Xwedê êkey bê şîrîkey bê hevala. Piştî hingê dibêjte eva xwedanê min e, eva şêşim meselen roj e û her wisa laliş qubleta me ye û anku mora mêrê êzidî waliye kaniya spî ye û bi vî rengî dest pê diketa. Her însanekî bivêt dua nîşa zarokê xwe bikit bi vê rê harîkariya zarokê xwe diketa. Bes kengê ew zaroka em bêjin wekî ferzê ser me hebit, hemû tişt ferz e ser hemû ayîna jî û hemû diyaneta jî. Her kesekî di êzdiyatiyê de bikarit rojiyê bigirit yan jî dua û diroza bikit ê dest pê kite. Helbet mirovekî adî anku mirîdek ne wekî şêx û pîra ye. Şêx û pîr Ferza wan girantir e anku. Tiştê li ser wan girantir in. Çenku rêberê dînî ne. Demê rêberê dînî bit diviya qedwe bit bo mirovî. Ew bitir tiştê bi wan ve digirêdayne, rê û resm wan ve digirêdayne, mirî û şûştin, îd û erefat û encamdana van tişta, tawizgêran, eva hemû bi qewala û şêx û pîra wan ve ye girêdayî. Hindek ji nivîsera li wê barê ne ku Êzidî weka weka rêbazeka tesewufî xwedênasî hesê bidikine. Lê Êzidiyatî ji vê çendê meztir e. Êzidî diyanetekî xwedêperês e, tenê îbadetê ji Xwedê re dikine. Rojê hêj berî roj derkevit radibine duayê dikine ji Xwedê re. Dema ku roj derdikevit dîsa jî ji Xwedê re duayê dikine û dema roj çite ava jî dîsa xwe ji Xwedê re dikine û duayê dikine. Dest dideyne ser desta, serê xwe diçemîne û sê gava ber şêşim ku şêşim jî her nûra Rebbil Alemîn e. Xwe ji Rebbil Alemîn re dikîne û wextê razîn jî careke din navê Xwedê tînine. Yanî her ji rabûna wî û û Xwedê neyl xema me. Xwedê neyl xema me û kesî Xwedê nedîtiye jî bes em et hewceyê Xwedê ne wekû diyanet em behs dikine. Wekû fikreke îdealî, mîthalî em hewceyê Xwedê ne em duayê jê re dikine ewî em dane, ewî beşeriyet daye, ewî tebîet daye. Ji ber hindê jî em îbadetê ji Rebbil Alemîn re dikine bi kurt û kurmanc Êzidiyatî diyaneteke xwedênas e û kesê bawer jî neke te dikare te bibîne. Te dikare te dua û diroze û duayên Êzidiya bibîne ka çawa ne paşî biryarê li ser bitin. Yanî heta niho em em Êzidî em baca wan fikira dine yê ku kesê ji dûr ve behsê Êzidiya kirî viyayî Êzidiyatiyê bişkînitin lê bila bêtin di nav me de bijît. Bijît, bibînit rêwrismê me duayê me, ka duayê me çawa ne, paşî biryarê li ser bidit, ne ji dûr ve. Padşah navek ji navêt Xwedê Teala ye. Ezda navek ji navêt Xwedê Teala ye. Xaliq navek ji navêt Xwedê ye. Mebûd Mebûd navek ji navêt Xwedê Teala ye. Beşer ebd e, Xwedê Teala mebûd e. Çenku sebeqek ji qewlekî dî kerem dike dibêjitin ji qewlê meha bişt ebetel mebûd left û cemal. Û her kesekî tiştek heye li bal, ew qumaşê xwe dê bide delal. Yanî her kesek ji me roja axiretê mêvanê emelê xwe ye. Ebd beşeriya û mebûd Xwedê Teala ye. Evel hêra Emîn, Emîn navek ji navê Xwedê Teala ye. Hekîm navek ji navê Xwedê ye. Qadir navek ji navê Xwedê Teala ye. Êzidiya Gelek navêt Xwedê Teala nasiye. Bije qewla di me de hatine gotin hemû navêt Xwedê et qewl û tîkistêt pîrozêt êzidiyatî hatine gotine.